byd sy'n agosau. Diffodd mae'r haul yn cefio I ffwrdd. Mae'r glaw yn disgyn. Sefyll uwch ben mae'n haws i'w gweld yr hyn sy'n cuddio o'r ddim ni. Mae amser yn parhau, Gwenad eich dagrau. Helo, blantos Ysgol Gymraeg Casnewydd. Mrs Davies yma, a rydw I yn mwynhau mynd am dro pob dydd. Ac wrth fynd am dro, rydw I wedi sylwi, os chi'n gweld, ar y cerrig hyfryd yma wrth I fi fynd o gwmpas, a dwi'n siŵr bod rai o chi wedi gweld rai o rein wrth fynd o gwmpas, neu efallai bod chi wedi creu rai o chi'n. Wel, mae gyda ni her I ni wneud yn yr ysgol, yn peidiwch â phoeni os dydych chi ddim yn dod i'r ysgol, gallwch chi ddal wneud y dasg adre. Rydyn ni'n mynd I creu cerrig Caredigrwydd ein hunain, gyda negeseuon hyfryd mwyn codi calonnau pobl, a fe newn ni wedyn wneud arddangosfa ohonyn nhw yn yr ysgol. Felly, yn y fideo yma, dwi'n mynd I ddangos ychydig enghreifftiau dwi wedi gweld, a dwi'n siŵr byddwch chi'n gallu creu rai hyfryd eich hun. Diolch! Gwenad eich dagrau nôl. Rhyddhewch y golau sydd angen I greu'r enfys yn y glaw. Yr enfys yn y glaw. Wel, dyma fi wedi ffindio llawer iawn o gerrig wrth I fi fynd am dro. Hefyd, mae llwyth ohonyn nhw fan hyn, llawn negeseuon o Caredigrwydd a hapusrwydd I gadw pobl yn hapus. Fi'n edrych ymlaen I gweld eich rai chi. Mae amser yn parhau, Gwenad eich dagrau nôl. Rhyddhewch y golau sydd Wel, blantos Ysgol Gymraeg Casnewydd. Rydw I wedi dangos y cerrig codi calon, a rydw I wedi gweld wrth gerdded o gwmpas y lle. A eich swydd chi nawr, eich tasg chi nawr yw creu rai eich hun ar gyfer arddangosfa yn yr ysgol. Felly o'n i'n meddwl a byddwn ni'n creu cwpl o rai fy hun I roi enghraifft I chi. A dwi wedi bod yn creu rai Cymraeg fel fyddwch chi'n gwneud yn yr ysgol. Gyda lluniau a negeseuon yn nhw. Felly dyma'r un gyntaf dwi wedi creu, sef cwtch. Gan bod ni'n methu roi cwtch I bobl, ond i'n meddwl byddwn eitha neis I ni gael cwtch. Yr un nesaf sydd gen I, does dim geiriau yr un yma, ond dwi wedi dewis aderyn a'r heulwen, a wedyn mae'r blodau yn siap calonnau, achos o'n i'n meddwl bod hwnna'n mynd I codi calon rhywun. A wedyn, yr un olaf dwi wedi dewis, os chi'n gweld, mae gyda fi enfys, a mae hi'n bwrw glaw, ond mae'n dweud, daw'r enfys wedi'r glaw. Bydd yr enfys yn dod ar ôl glaw mawr, a bach o heulwen, mae yna wastad enfys, felly mae yna wastad rhywbeth I edrych ymlaen ati. Felly, dyna fy ngherrig I, a dwi wir yn edrych ymlaen I weld eich rai chi. Hwyl! Sefyll uwch ben mae'n haws i'w gweld yr hyn sy'n cuddio o'r ddim ni.